Teumpat. Cuma lam thon 2019 nyoe lôn deungoe bieng geupeuhareuem. Ya, lôn deungoe bieng geupeuhareuem lé ulama. Ulama Aswaja, asli warisan Jawa. Alah, ai Abucik ka beuet. Nyoe kitab ka beuet, Abucik ka beuet. Bieng neuheun lah ngon. Bieng neuheun. Nyang masalah, nyang geukilah lé Abu Tu. Kon keurungkong. Bieng. Bieng rayeuk nyan, bieng bangka, bieng neuheun, bieng lueng. Hai, gerak bo tangieng ada. Iji meulang tu ha maté. Hai 24 jeuem udeb iba di keurungkong. Iba di keurungkong meukat keunoe muak. Ambeh puwoe pasal untông meukat lam singoh. Ya Abucik mumang hai beuhaji. Lepas dah deungoe hom, leh na ibeuk agam nyan. Keurong bak mareh sigoe. Teuma na ureueng lawan haba ulôn tuan. Ya, tapi barangnya ureueng ban jeuet beuet mantong. Warahmatullahi wabarakatuh. Hai syedara lôn. Nyan bieng ka geupeuhareuem lé ulama. Beuh, nyan bieng ka geupeuhareuem dikarenakan bieng nyan udeb dua teumpat. Cuma lam thon 2019 nyoe lôn deungoe bieng geupeuhareuem. Ai kana 2019 barô ka deungoe, barokah hana ka beuet. Si ka beuet lagèe Abu Tu jak beuet. Awai kon ka geuteupeue Abu. Awak lôn ka ureueng nyang kon jih ka kudeungoe, teuma hana sibok ku na ku beuet. Na meutuléh lam kitab kon hana ka patéh ka eu kitab lôn kirém mak nyoe. Cit beuh. Bangai piara aju nan. Nah, lôn deungoe bieng geupeuhareuem lé ulama. Ulama Aswaja, asli warisan Jawa, ka geupeuhareuem bieng. Nyan pakon geupeuhareuem bieng? Na neuteukon pakon geupeuhareuem bieng? Keucuali nyang halal bagian ata nyan dum-dum. Ya, ranjongan. Nyang meutuléh. Tapi ranjongan meutuléh. Iya. Ran. Anjongan? Ran, ran. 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 Tang ranjongan. Ranjongan. Kheun ureueng Aceh bieng janjongan. Nyan nyang haleue. Nyang haleue laén. Haleue. Haleue banmandum. Pakon? Keureuna udeb dua teumpat. Ka, teuleupah daripada nyan, bisakah dibuktikan udeb dua teumpat? Ha, jinoe ka na bukti nyang nyata leubeh nyata, nibak mata uroe teubiet di ufuk timur. Lé ka bukti. Jak keudeh Panté Raja. Oh? Panté Raja. Oh, Panté Raja. Sikalon awak meukat bieng, bieng bangka. Ya, ban. Watèe uroe jiba, watèe seupôt hana habéh lagot jipuwoe lom. Ya, lam geureupôh nyan, jimeupake lagèe manok meupake. Nyan peue tanda? Oh, hana habéh jipeubloe, jipuwoe lom. Kon saban lagèe, bèk nyoe lé gob droe mantong nyoe. Kon saban lagèe mugèe manok. Jiba manok ngon raga. Ha, ban. Jimulet lagèe keudroe na lam bôk. Raga. Na lagot. Jipuwoe, peubloe, hana lagot. Meunan keuh bieng bangka nyang di Panté Raja. Nyoe kon fitnah. Kenyataan. Itu tanda apa? Tanda udeb dua teumpat. Teuma na ureueng lawan haba ulôn tuan. Ya, tapi barangnya ureueng ban jeuet beuet mantong. Nyoe ka bieng bangka mantong, Bu? Bieng bangka. Laén mandum jih. Saudara jih. Oh, na saudara lom. Masuk canggu. Ka bieng ganti nama bieng. Ya. Bieng bangka mantong. Berarti bieng bangka mantong, oh? Illa ranjongan. Nyan teuseubut lam kitab Jawoe. Ilôn pih gob peuleumah. Beutôi ata tu peugah, keunong lam Jawoe. Ya. Ranjongan nyan peue? Bieng janjongan, bieng laôt. Oh, ya, ya. Nyang panyang ha. Nyang panyang ha. Nyang gob peugah nyan. Ata tu peugah nyoe na lam. Ilôn ka lam seubut Jawoe nyan. Dikarenakan awak meukat mi bieng, hana dibi proposal kadang nyan keu ulama zalim nyan. Nyan maka bieng geupeuhareuem. Ci tanyong siat bak gurée keuh nyan bak ulama nyang peuhareuem bieng. Ci tanyong siat bak gurée keuh. Peue proposal nyan na hareuem nyang dibi lé peureuté anggota-anggota koruptor tahut beurhala? Ci tanyong siat, na hareuem? Pakon bieng cangklak that ka geupeuhareuem? Nyang tateupeue bieng nyan meukruh. Hai kamoe mangat meuteumanyong, peue tuah tanyong mang ka jeulaih neupeugah lé Abu Tu that nyoe. Neupeugah nyang hareuem bieng bangka, seumeuntara bieng laôt hana hareuem. Ngon ka jeulaih geupeugah lé Abu. Hai kamoe bak gurée mangat teumanyong, teuma gurée kah teuh. Ci ka tanyong bak gurée kah. Na hareuem, meunyo hana hareuem buet gurée kah ka pajoh laju. Nyan meunan. Dan berbicara meukruh, ikah pat ka deungoe, pat ka teupeue, pat ka eu, pat ka beuet. Ci bi dali saboh keu lôn siat. Uneuk kalon dali kah ka peugah meukruh, kon hareuem meunurot kah, meunurot bangai kah, meunurot pungo kah, meunurot gasien kah, meunurot hana ka beuet. Hai meunyoe gurée ka jeulaih peugah meunoe, na lam kitab Jawoe, malah ipeubeutôi lé gob. Nyang hareuem bieng bangka, seumeuntara bieng laôt atawa ranjongan hana hareuem, ngon ka jeulaih peugah gurée. Soal droe ka peugah hana hareuem, ka bi bukti kamoe. Bék dong peugah bangai. Bangai peue ka peutimang ju inan, kon ka taubat deh. Hana hareuem. Ci tanyong siat bak gurée keuh nyan. Ka jeuet cit bieng hareuem. Proposal na geupeuhareuem lé gurée keuh? Hah? Lé ulama nyang peuhareuem bieng nyan. Ci tanyong siat. Bék ka geujak prak, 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 bék geujak tamah-tamah ayat lé. Hana suah tamah ayat. Meunyoe hana jeuet neukarang kitab, meunyoe hana tafsir, bék jak meungaku-meungaku droe ulama. Hah? Nyan peugah bak gurée keuh siat, su lôn nyoe, su Abu Syik. Nyan bieng oke, hareuem, hana peue-peue, tapi ci tanyong siat bak gurée nyan proposal nyang dibi lé anggota keulompok hewan korupsi, ci tanyong siat na hareuem. Nyan taék ateueh panggong, tayue piléh peunguasa zalem, nyan na hareuem. Nyan kheun keu gob, teumeunak keureuja nanggroe kaphé nan. Kadang cit pajoh bu kaphé na, atawa peupah lé gob kheun keu ulama, nyan sunat meunurot kah? Ka hareuem proposal. Ayat pat lé hareuem proposal? Pat teuh ayat, pat teuh dali keuh ka peugah hareuem proposal. Seumeuntara proposal nyan permohonan sebagai syarat untuk jeuet tagunakan péng peumeurintah untuk tapeugét peubangunan. Hai Abu Syik, soal bunoe geuék Abu, geuék gak ateueh mimbar, geuék ateueh panggong untuk neuserukan keubaikan, supaya nak teupiléh peumimpin-peumimpin. Soal droe keunoe ka pép-pép, ka teunak Abu Tumin, ka teunak abu-abu laén, ka teunak Abu Mudi, ka kheun keu ureuëng nyoe, ka kheun keu ureuëng jéh, nyan wajéb meunurot kah? Sunat. Nyoe sunat mungken ka na Quran barô kah? Quran bangai keuh?